Кутшӧм мусаник, шуисны Кӧрткерӧс районса ӧти посёлокын олысьяс да босьтчисны снимайтны ручӧс. Тайӧ тӧлӧ найӧ тшӧкыда волывлӧны сикт-грездъясӧ, и йӧзсӧ таӧн он чуймӧд. Дзик мӧд сёрни кар йылысь. Ухтаын олысьяслӧн кывъяс серти, пашкыр бӧжаяс тшӧкыда гӧститӧны на дорын. Казялӧны найӧс и шӧр уличаясысь, и кар дорысь, и йӧзыс майшасьӧны, мый вӧрса пемӧсъяс вермасны вайны кутшӧмкӧ висьӧм. Наверное, они же несут какие-то болезни. Вот. По-моему, даже бешенство. Поэтому надо этим заниматься. Немножко опасалась, так как они бешенство переносят. Есть такое. Как бы, а так, надо что-то с этим делать. Киӧ ручьяс оз на сетчыны, а со, шуам, тайӧ урыс йӧзысь ни ӧти оз пов. Олӧ сійӧ Коми наука шӧринлӧн биология корпус дорын. Учёнӧйяс дорӧ повтӧг матыстчӧ, ӧд найӧ тшӧкыда сійӧс чӧсмӧдлӧны. Тшӧтш и та вӧсна ручьяс локтӧны кар-сиктъясӧ, ӧд сэтысь позьӧ аддзыны сёян. Тшӧкыда вӧрса пемӧсъяс дзайгӧны вӧлӧгасӧ туй дорысь. Постоянно люди какой-то мусор выбрасывают. Кӧні сулалӧны грузовӧй машинаяс, сэні уна лӧп-ёг, шофёръяс уна тор шыблалӧны, сэтысь ручьяс и корсьысьӧны сёянсӧ. Меным удж кузя ковмыліс видлавны ручьяслысь пытшкӧс вир-яйсӧ, мыйсӧ сӧмын сэтысь он аддзы. Кабала, калбас бӧжъяс. Кызвыннас рушкуас ёг. Сёян дукыс кӧ кылӧ, руч видлас тайӧ лӧпсӧ сёйны. Буретш кынӧмпӧт найӧ и корсьысьӧны сикт дорысь. Екатерина Ковальцовалӧн Выльгорт дорын сулалӧ ас керка да конюшня. Сылӧн кывъяс серти, ручьяс тшӧкыда сы дорӧ волывлӧны. Та вӧсна ковмӧ пӧ виччысьны кортӧм гӧсьтъясысь. Лисы регулярно выходят. Тут Ручьяс быд лун волывлӧны, йӧзысь оз повны, вермасны и конюшняӧ пыравны. Та вӧсна пон да вӧвъясӧс ковмӧ вакцинируйтны. Ветеринар шуис, руч вермас вайны висьӧм. Та вӧсна гортса пемӧсъясӧс быть колӧ уколавны. Екатерина Ковальцовалӧн стрӧйбаяскӧд орччӧн нюжалӧны лыжникъяслӧн трассаяс, сэтысь тшӧтш аддзывлӧны ручьясӧс. И тайӧ тшӧтш йитчӧма кынӧмпӧт корсьӧмкӧд. Йӧзыс вир-яй песӧм бӧрын юӧны чай, а сёян дуксӧ кылӧны пашкыр бӧжа пемӧсъяс. Но лыжникъяслы пӧ оз ков на дорӧ матыстчыны. У лис бешенство, да, проявляется так, именно хорошим контактом с людьми, как медик говорю. Наталья Муравьёва, Павел Королёв, «Юрган» телеканал.